Tripura hasteo BJP IPFT phaimani yagulo khoroksa adong 38 Julaibarini Vice President Gomon Tripura mungwi khoroktham lukurokni thani rang chajak hwnwi koktwma. O khorokthamni mung wngkha Pholerom Reang, Sunil Tripura, Kongkio Mok. Borok khorokthamni thani rang chamani wngkha thanai 38 Julaibari Vice President Gomon Tripura. Bo o khorokthamni thani sakha nok rwnai eba auto rwnai eba takta rwnai hwnwi kwbangma rang chajak hwnwi o khoroktham lukurok kok silsai tongkha tabuk Gomon Tripurani mungwi. Naidi Tripura koktwma 365 news channel ni bisingtwi bahai khe lukurok ereng ereng bini mungwi kok silchalai tongkha. Ata nok to ani rw phai? Hwnkhe tini kheno chwng khe ro koiphango tini ro je party ni neta rokno sa swng phaijago. Hwnkhe uporma rokno thora janai ni phaijago. Chwng 38 nong Julaibari mondolni Vice President Gomon Tripura. Bono chwng 2020 o auto ni bagwi rang 10,000 rijago. Aboni bagwi 2 bosor katha tokpho khoj khobor kwrwi. Aboni bagwi ang joto nangno je upor mahal kaijak jera khe tongnai rokno, uporni je borok rokno sajan chwngo. Bo chini bagwi le maya khe chwngno chini bagwi bichar kwrwi de. Chwngno ma kwrwi de. Aboni bagwi chwngo, hwnkhe ta sara chwng pho chwng kwrwi borok khe mari khe chwng bikhe ma tongnai. Ma chaya ma nungya chwng to. Chwng bekar borok. Hwnkhe bono khe rinai ye bung jodi je bono rima bung rikya khe chwngno tma chini rang 10,000 lagi mangna khe nai. Aboni bagwi ang je saka level tongnai rokno bo kokno ang sai tong ye onurodh khaijak. Acha, ta i rang lamani rok, Julaibari ni neta netri rok bo o jut dui khlaijak dei? Bono khobor rok de man? Samaya kin siyol lim de tongo, ang pho abo to sasuk maya to. Ang bo to ang kok bo kokno ma sanai, sotto kokno ma sanai. Ang to je keha borok ano se rijama ba. Bung Gomon vice president wngkha, line ni tongkha, line ni tongkha, abo to ang siya. Kok bo kokno ma sanai. Hwnkhe chwngno chwng asi bini kok la tongo, chwng misi misi bo bung phai khe thangjago. Hwnkhe to chwng jodi se bodei hwnkhe chwng aini pisoni tra bo khati sara bo bo rijani chwng club bai kajago, akhe lamo. Hwnkhe bo jodi se bo Jolaibari under sector akhe late khe. Hwnkhe chwng kwrwima borok le bikhe cha thang chwng cheno. Chwng bikhe emne party rok mainai. Hwnkhe chwng to kwrwi borok. Nwng bo village ni? Ang Birendranagar village ni. BJP khlaimani koi bosor kaha nwng? Ang BJP khemani onto jokhoni BJP khemani chwng to ontoto 4 bochor, 4.5 bochor ka, 4 bochor running kanai, 4.5 bochor kaha. Jokhoni 17 oite ang phop je neta rok bai. Rwnai hwnlai laha. Koi bosor hal se rang na lamani? Prai 4 bosor ha. 4 bosor na ar bisi barha na tabuk. Lanai ta bo mo? Ke lanai hala Gomon Tripura lao. Sudu Gomon de? Gomon ni jakte re. Ani mama? Hala Koiphang elakani. দাদা, আপনি কেন এখানে আছেন? Dada, nwng tamoni iro phai? Ang phaimani khe party rokno ang janaio. Ano 2018 sorkar, BJP sorkar phaikha. Gomon mondol, Jolaibari mondolni vice president Gomon Tripura. Sorkar phaimani 2 bosor running o, bo ano sakha Jolaibari, Waiphang PHC ni sweeper chakri rwnai hinwi, nwng lade lamanai, helai lanai, Gomon babu neta hinwi. Boinba bono lanai helai rang nangnai, 5000 rang nangnai. Na ang bo kosto mosto khlai bwrwi bwsa jurok mani rang rokno jukti khlai bono rwphaiha BJP party office o. Boinba mannai 1 sapta 2 sapta wngha kunu khoj khobor kwrwi. Abo le running cholaiha pura 2 bosor, 2 bosor wngha rang rwmani manya. Si rangno nwng manya tama khlainai? Si rangno manya khlai sorkar bai chwng tongya, BJP sorkar khlaikhe chwng je kunu dare thanai no pha aswk tongnai. Je kunu party o hapnai. Koi bosor ha nwng si rangno rwmani? 2 bosor. 2 bosor wngkha no? 2020. 2020. O baksa kwrwi. Kehabo kwrwi? Haising se lao. Mama le, nwng tani rwphai? মামা, আপনি কেন এখানে আছে? আমি আছি যে আজকে এখানে। আমরা আছি যে সবাই আমরা এখানে এনে কথা একটু ইয়া, আপনারে জানাইবার লাই বা জিজ্ঞাসা লাই। মেন কথা হইছে, আমার উদ্দেশ্য হইছে যে 38 জুলাইবাড়ি মণ্ডল, ভাইস প্রেসিডেন্ট গমন ত্রিপুরা, 2020-এ আমার কাছে 10,000 টিয়া লইছে, অটো দিব বলে কইয়া। তো এখন 10,000 টিয়া আমার কাছে লইছে, আমি যে গরিব, আমি গরিব মানুষ। মানুষ দশের দিন মজুরি করে খাই আমি। তো আমার কাছে 10,000 টিয়া যদি অটো নিব কইয়া নিছে তারা, আমি বাঁচবো কেমনে? তো আমার কাছে টিয়া আসেনি। 20। O baksa kwrwi. Kehabo kwrwi? Haising se lao. Mama le, nwng tani rwphai? মামা, আপনি কেন এখানে আছে? আমি আছি যে আজকে এখানে। আমরা আছি যে সবাই আমরা এখানে এনে কথা একটু ইয়া, আপনারে জানাইবার লাই বা জিজ্ঞাসা লাই। মেন কথা হইছে, আমার উদ্দেশ্য হইছে যে 38 জুলাইবাড়ি মণ্ডল, ভাইস প্রেসিডেন্ট গমন ত্রিপুরা, 2020-এ আমার কাছে 10,000 টিয়া লইছে, অটো দিব বলে কইয়া। তো এখন 10,000 টিয়া আমার কাছে লইছে, আমি যে গরিব, আমি গরিব মানুষ। মানুষ দশের দিন মজুরি করে খাই আমি। তো আমার কাছে 10,000 টিয়া যদি অটো নিব কইয়া নিছে তারা, আমি বাঁচবো কেমনে? তো আমার কাছে টিয়া আসেনি। আমি তবু কষ্ট করে তারা টিয়া 10,000 টিয়া দিছে, তারা খুঁজেছে। তারা আমার কাছে লইছে, আমি দিছি। তো এখন এ পর্যন্ত অটোও পাইনি, আর টিয়াও কোনো ব্যবস্থা করে দেয়নি, দেয় না, কোনো দেয় নাই, পাইছি না আমি। তো এখন উপর মহলা সবাইকে আমি অনুরোধ করে জানাই, কি ব্যবস্থা নিব। তো এইভাবে হলে তো আমরা 17 থেকে বিজেপি করে আইছি। এই এখন আমি গরিব যাতে তারা এইভাবে টিয়া লইলে তো আমি বাঁচবো কেমনে, এই দিয়ে আর কি। মামা, টাকা না পাইলে কি করবেন আপনি? Charjono muni thangnai Julaibari Mondol Vice President riya manthai. Thai. Auto manthai, kiu bo auto rwnai hinwi rang lajaha, kiu bo chakri rwnai hinwi rang lajaha. I je Gomon Tripura ni dreya je rang manthai ba chakri manthai, nok jodi norokni rang no philwi manya hale ba chakri manya ba auto manya hale agami dine nok tamo chinta bhabana khlainai. Hwnkhe jodi se bo no jodi se chini je rang marimo, chwngno jodi se susto bichar wngya kama khe chwngno le ya hwnkhe, chwng tamo ni jaga pho chwng le, are achuk tongmanya. Chwng jega si line bama tang chwng. Nini mung tamo, mama? Holoram. Oh. Nini le? Ai mung khe Nokul Beria. Oh, nini le? To? Nini le, mama? Sunil Mohan Tripura. Acha, hambai de jotono.